Komið þið sæl og verið velkomin í þáttinn Elda með Holta. Þættir mjög kvöld verðum með kjúklingasúpu. Svona stólin og stílfær frá Asíu. Ætlum að nota í hana kókosmjólk og fiskisósu og svona tæles karrikrydd. Lemongrass og eitthvað svona fullta fínu skemmtilegum hlutum. Við byrjum á því að sjóða hana í, bara í vatni með lemongrassi og allavega fínir í. Og við þurfum að sjóða kjúklingin í kannski svona við vægan hita kannski 45 mínútur, þá skoðum við hann. 35, 40 mínútur eitthvað slíks. Það svolítið erfitt að segja vegna þess að við verðum bara að fylgjast með því. Að það alltaf svolítið erfitt fyrir okkur kokkana að vera að gefa tímasetningar vegna þess að sérstaklega með opna þeir eru misheitir, grillin eru misheit, það misheit úti og allavega þannig að við verðum alltaf að hafa þetta svolítið í puttunum og fylgjast með. En við skulum byrja á þessu, við byrjum á því að taka bara heilan fugl og hérna seta hann í pott með hérna vatni og kryddum. Setum hann hérna bara í og hellum vatni þannig að svona, ég segi ekki fljóti alveg yfir hann, er svona þokkalega, allir við notum ekki svona kannski rétt rúman hálfan lítir. Það ekki hundrað hættunum vegna sem hvort þið notum ekki allt soðið. Nú kveikjum við bara undir pottinum. Svo ætlum við að setja út í soðið lemongrass eða sítrónugrass, hvítlauk, engifer og chili. Og svo bara byrja að skera það hérna hinum einn. Og ég með svona sítrónugrass, það hægt að kaupa það niðursoðið, það allt í lagi að nota það, en hérna veist ég á þetta svona fest og fínt, þá bara sláu okkur og við skerum það bara svona til helminga. Og það sem við erum að gera með þessu sítrónugrassi að sko við sigtum það bara frá og eftir, þannig að við erum bara að fá bræði úr því, þetta er það stökkt að það er ekki raugulega, það er ekki borðað. Þá erum við með hérna sítrónugrassið og svo ég með engifer hérna, við þurfum raunverulega ekkert að skræla þannig lagað, við bara skerum hann í nokkra sneiðar. Engifer, svo erum við með hvítlauk og það megi alveg vera 1, 2, 3, 4 rifi eitthvað svo lís og það nóg að skera það bara til helminga. Svo er ágætt að setja smá gulrætur til þess að fá bragði í soðið, bara svona eina gulrót eitthvað svo lís. Svo skulum við fá okkur lauk líka. Hérna erum bara með eitt lauk og við skellum honum með. Og þetta er síðan allt saman sett í pottinn. Og þetta gefur þetta sterka fína bragð. Þetta verður voða svona austurlenskt bragð á eftir. Og til þess að toppa með þess að þetta bragð sem við erum búin að setja í núna, þá ætlum við að setja tælensk karrí á eftir og svo setjum við kóriander. Nú setja aðeins pipar, pínlundi salt, það er eina teskið eitthvað svo lís og svo er allt í lagi að setja smá kjúklingakraft svona til þess að gleðja þetta. Við fáum fína kraft í vatnið en svona við þurfum aðeins að gleðja þetta meira til þess að fá betra bragð í súpuna á eftir. Svo skulum við setja svona hálfan chili en við skulum ekki hafa steinana með. Steinarnir, ég hef nú sagt áður, þeir gefa þetta sterka bragð. En hérna, en aldinni sjálft gefur góða chili bragð. Þannig að ég losa alla steina frá. Og við setjum þetta bara hérna í pottinu með öllu hinu fínurínu. Lokum pottinum og hleypum suðunum upp. Og við ætlum aldrei að láta þetta bull sjóða. Við ætlum bara rétt að hleypa þessu upp að suðumark. Og þá lækkum við niður og látum þetta vera svolítið svo fylgist með þessu. Það er mjög stutt í að suðan koma upp. En við getum þá byrjað að skera meðlætið í hérna súpuna sem er paprika og gulrætur og laukur. Og það er ágætt að hafa svolítið vel að því, hafa þetta svolítið matamikið. Og svo ætla ég að setja í súpuna í restina svona þessar ratti kartöflur eða hérna aspas kartöflur sem kallaðir eru. Og það er, við skerum þær bara í sneiðar og sjóðum þetta með súpuna í restina. Það bæði verður á matameiri og alveg svakala fín. En við skulum bara byrja á því að skera meðlætið.
Það gulrót. Og geta við skræljum hana hérna. Tökum endan af. Og þetta geymi ég, allan afskur geymi ég, annarkvort nota ég þetta í að búa til bara græmmeti soð eða gef kanínónum mínum, þær eru alveg vitlusar í þetta. Skerum þetta svona bara í huggulega bita, fyrst í lengjur og svo í litla teininga. Svo erum við papriku. Og við getum nota hvaða lit sem er, mér veist nú út af því að sósan verður, þegar ekki súpan verður hérna svo ljós, það gaman að fá svolítið lit og þá setjum við papriku bara rauða. En græn eða gul, það má nú, það ekki hundrað heftunni. Einhver sagði maður að maður ætti aldrei að nota græna papriku, hún væri hvort eða ekki orðið nógu þroskuð, en það voru hans orð. Geymum hérna. Skerum þetta í jafnstóra bita. Og passa puttana, alltaf að beygja puttana inn. Og það einmitt ágætt með að við erum að sjóða hérna kjúklingin að nota tækifærið og skera niður grammetið. Þetta eina af þessum súpum sem við gætum lagað raunverulega. Ég segi nú ekki fulllagana, við getum lagað hana deginum áður, við erum með veislu til dæmis og svo geymjumst hún í nokkra daga eftir við erum búin að lagana. En nú sé ég að það aðeins farið að suðan komin upp og nú lækkum við. Lyktin sem stígur upp er alveg mögnuð, kemur að sko gott kjúklingalykt, svo kemur engifer og sítrónugrassi vel fram, þannig að þetta er alveg hörku gott. En við höldum áfram að skera og þá ætlum ég að bæta við lauk. Skerum það bara í svipaða bita. Svoddan, hérna þetta klárt. Svo skerum við kartöflunar. Skerum það svona bara í hálf sentimetra þykka sneiðar eitthvað svoleiðis. Þó ég sé með þessar aspaskartöflur þá getum við notað venjulega litla sæta kartöflur þessuna forsonar en þá myndum við ekkert sjóða þær með í súpunum, við bara myndum rétt þá hita þær í gegn. Það þurfa nú ekki mikla suðu þessar kartöflur og þær haldast ágætlega þó að það er ekki svona eins og venjulega kartöflur sem myndu sko verða einhverju raunverulega drullu og detti sundur, þær haldast mikið betur þessar sko. Þess vegna er ég nú að velja þessar í súpuna. Og þá byrjum við að undirbúa, við ætlum að nota læm, börk og læmsafa og við setjum það alveg í súpuna síðast. Súpan á að vera svolítið súr, við bætum að vísu svona maple syrup út í á móti sýrunni og hún á að vera sterk og það stjórnast meir og minna af þessu tælenska hérna svona tælensk karrímauk. Það er hægt að fá þetta í nokkrum litum og ég ætla að nota grænt, það er hægt að fá gult og rautt en það er ekki, sko það skiptir ekki máli hvaða karrí við notum, þetta er hefur allt sinn sjarma og passar allt vel í súpuna, þannig að hérna ég setja það í og eftir en við skulum rífa hérna smá læmbörk. Og þetta læm eða límóna eða hvað við höfum að kalla þetta, þess eru ekki með vaxi á, sumar eru með vaxi að þá nú reyna að velja þar vaxlausar og ef við getum ekki fundið neitt annað með vaxi, þá skoluð það aðeins undir heitu vatni. En ég er með svona huggulegt rifjárn og við bara tökum ysta lagið. Ef þið eigi ekki svona rifjárn þá má bara skræla þetta með venjulegum skrælara alveg ysta lagið og svo smátt skera það á eftir. En svona rifjárn ættu allir að eiga vegna þess að þetta er mjög sniðugt til að sko rífa hvítlauk, engifer, nú parmesan, ost og allt og súkkulaði og hvað sem er sko.
Þetta mikið notað í nútíma matreiðslu og læmbörkurinn, hann virkar þannig að það raunverulega allur sítrusbörkur að hann gefur læmbragð en það ekki súrt. Og þannig að þetta mjög gott að nota svona í deserta og það með þess að steikja grænmeti og þetta henda þess út á og börkurinn mjög sniður. Svo fáum við sýruna á eftir með því að sko krista safan úr. En það þarf raunverulega glettilega mikið að þessu. Ég ætla að nota fjóra læm og kristi svo safan úr með svona safa hérna pressu þarna. En yfirleitt það nú þannig að sko maður þarf minni læm safa heldur en börk. Þannig að ég nota kannski safa af þremur læm en börkin af þeim öllum. Og þetta getur allt forunnið bara í risa rólegheitu meðan að kjúklingurinn að sjóða. Þetta setum við ekki í súpuna fyrir en alveg í resti, en það ekki gott að sjóða þetta mikið. Þannig að við hérna setum þetta svona rétt áður og berum súpuna fram. En við skerum smá kóriander og ég vildi gæti sagt að það mætti sleppa kórianderinu. En það hefur ofsalega mikið að segja að stráu sig yfir í restinu. Hún verður alveg svakalega góð. Setjum þetta bara hérna hliðin á. Og kristus og safan úr læminu. Þá erum við raunverulega bara klár í það að bíða eftir að kjúklingur verið klár. Geymum þennan, ég held við þurfum hann ekki. Kristum hérna safan. Það er alveg ómissandi að vera með svona stóran vask. Hérna, ég hef nú tekið eftir því, ég hef mikið að elda í heimahúsum. Og það er alltaf svo lítill vaskur allstaðar. Þetta er svona eitthvað design að hafa litla vaska. Það þykir kannski ægilegt fínir í. En stór vaskur hefur mikið að segja. Og hann þarf að vera það stór að opskúfan passi ofan í vaskinn. Það þurfum kannski ekki að vera svona ægilega stór eins og þessi. Ég er að þetta að fara í baði í honum á góðum degi. Og ég á mig þann draum að toppa Jóa Fel. Hann var nefnilega einu svona í sturtu. Ég kannski fer einhvern tímann í bubble bath þessum svona góðum degi. Þá er safinn klár. Og allt klárt fyrir súpuna. Súpuna sjóða, búið að skera niður grænmetið. Og þá ekkert annað en að bara hafa það huggulegt og bíða eftir að pútan veri klár. Ef þá ætti pútan að vera klár, við skulum kíkja á hana til þess að vera viss. Og hérna kíkjum við hérna upp og lyktin sem stígur upp er yndisleg alveg. Þetta er alveg að verða alveg svakalega fínt. Setum þetta bara hérna í bakka og við látum þetta standa og meðan við látum rjúka svolítið úr þessu þá kraumum við grænmetið eða við erum svo kokkarnir að segja þá svitum við grænmetið og við setjum smá olíu hérna í pott svona kannski tvær matskeiðar og svo erum við með hérna allt þetta fína grænmeti, kartöflunar og laukinn og hérna gulrætur og papriku og við kraumum það hérna í aðeins að bíða þá til að hitnar aðeins meira. 1, 2 og ég vil heyra hljóði svona kss. Nú það komið, nú dembuðu þessu í. Já. Kryddum aðeins með salt og pipar. Og við ætlum að krauma þetta svona í kannski 2-3 mínútur eða þar til að grammitið og laukurinn er farin að glansa svolítið og við erum farin að taka eftir því að þetta er orðið svolítið mjúkt og þá er grammitið búin að losa sína náttúrulegu sætu og verður ennþá betra. Og við ætlum að passa okkur á því að við ætlum ekki að brenna það og við ætlum ekki að fá lit á grammitið, við ætlum bara að fá það til þess að glansa á svona kannski í milli heitum potti. Nú er þetta farið að glansa og orðið huggulegt hjá okkur og þá bætum við kjúklingasoði í pottinn
Og við getum haft þessa súpu fyrir fjóra, við getum haft hana fyrir sex, við getum haft hana fyrir átta og jafnvel meira. En hugmyndin er sú og að það eru jöfn hlutvöll af kjúklingasoði, kókosmjólk og rjóma, nú eða mjólk, eða jafnvel vatni. Það er ekki hundrað hættinu en ég er alveg viss það að þeir í Asíu myndu nú ekki setja rjóma í hana, þeir myndu nú hafa bara meira kjúklingasoði en við ætlum aðeins að mýkja hana svolítið og gera hana ennþá betri. Þannig að ég tek bara hérna sigti og ætlum að sigta soðið úr pottinum. Nú, ef við notum ekki allt soðið, þá má alls ekki henda því vegna þess að þá við getum alltaf notað þetta í að laga súpu seinna eða hérna sósur. Nú, svo bara gott að drekka þetta í staðið fyrir te eða kaffi. Það er á góðum vetradegi þegar kalt úti að fá sér eitt svona alvöru svona kjúklingasoð með þessum brögðum. Þetta er alveg frábært engiferið og hvítlaukurinn og chiliið. Ef við erum með kvef þá trúlega læknar þetta allt saman. Alveg í einum grænum. En hérna ég með kókosmjólk, bætum henni bara út í. Og svo erum við með rjóma. Og það er svona svipamagn. Við ætlum bara að vera flottir á þessu. En þá hleypum við suðinu upp og vorum að passa okkur á því að hræra í öðru hvoru þannig að hún brenni ekki. Þessi verður mat á mikil og fín. Þessi skammtur sem ég er með er að laga núna er kannski fyrir sex sem raunverulega full máltíð vegna þess að við erum með svo mikið af grænmeti í og kartöflum og svo liðs. Svo kemur fullt af kjöti og eftir. Þannig að hérna það er hægt að gera það ansi matamiklar og teygja úr því sko 4, 6, 8, 10 þessuna á góðum degi. Og það er hægt að bæta raunverulega hvaða grænmeti sem er út í hana til þess að gera hana ennþá matameiri. Það er raunverulega sko kryddin sem leika stærsta hlutverkið í bragðinu. Og það er ekki endilega kjúklingasoðið og kókosmjólkin. Það við getum styrkt þetta alveg tölvert. Getum haft hana mjög sterka, þannig að við svitnum ef þeir sem vilja hafa það sterkar. En hérna, við svona byrja bara á einni svona kúari matskeið, teskeið segi ég. Og svo bara bætum við á eftir. Og svo að fiskisósa. Þetta eina af þessum sósunum sem þegar maður lyktar af henni og smakkar hana svona beint úr flöskunni, að þetta er nánast ekki mannarmatur. Þetta er bara alveg sko skelfileg lykt af þessu. En leið og þetta er komið í súpur og sósur og í tölverðan vökva til þess að dreifu bræðinu, þá verður þetta alveg og gerir alveg ótrúlega mikið. Og það þannig að tölvert magna þessu. Í þessa súpu þar kannski svona 3, 4, 5 matskeiðar. En byrja rólega og bæta þá frekar við. Og við skulum leifa þess að sjóða í kannski svona 3, 4, 5 mínútur til þess að mýkja allt grammetið. Við þurfum ekki að þykja súpuna frekar ef við viljum. Ég hefist voða gott að setja aðeins svona maí svona sósi jafnara til þess að aðeins að hangi betur á henni. En nú hefur við ekkert annað að gera þannig að dunda okkur við það að taka kjúklingina af beinunum. Herðu, nú búið að rjúka aðeins úr honum, hann sko ennþá heitur og þá er sko við kokkarnir þolum meiri hita heldur en venjulegt fólk. Við svona erum, vitum hvar það eru viðkvæmastu partarnir á puttunum eru, þannig að ég ætla nú að sjá hvort ég get ekki þræla þessi í gegn. Annars bara látum þetta standa aðeins lengur. Og við tökum bara kjötið af beinunum og við erum að passa okkur á því að sitja engin bein eftir. Það er nú ekki gaman að sko vera að borða huggulega súpu og það hérna að fá svona kjúklingabein upp í sig. Kjúklinga hérna skinnið utan á, ég yfirleitt hef það ekki í súpunni, en það er smekksatri. Rífum þetta vel utan af. Og þegar við erum að elda svona heilan fugl, hvort sem við erum að steikja hann eða hérna sjóðan, að þá verða alltaf bein eftir að gera henda þeim ekki vegna þess að við getum lagað fína súpu úr þessum beinum sem eftir eru, það kemur gott soð og að gera nýta þetta og þá er eins og ég sagði áðan, það er bara hægt að
frista soði, setja því einhverjar handtakar umbúðir og frista. Nú súpan farin að sjóða, þannig að við erum að passa okkur á því að brenna hann ekki. Lækkum hérna aðeins undir. Og ég ætla nú að stelast þess að aðeins að þykja hana. Mér finnst það skemmtilegra en það ekki nauðsynlegt. Og við myndum ekki þykja hana með svona smjörbollu eins og við þekkjum eða hveitijafning eins og oft notað svona í heimahúsum. Það svona maísinna sósujafnari passa mjög vel eða bara maísinna út í vatn og þykja það svoleiðis. Komi engi kekkir og þannig ég veit að þeir í Asíu þeir nota ekki smjörbólur. Nú megum við setja læmbörkin eða límónabörkin og kóriandri setjum við restina. Við setjum þetta bara allt út í. Hérna. Og nú getum við svo sem farið að smakka hana. Hún ætti að fara að verða bara eins og við hérna viljum hafa hana. Bætum fyrst safanum. Bara hérna byrjum rólega. Hún á að vera svolítið súr. Hún á að vera svolítið sterk. Þetta þurfum að balansera og þetta mjög bara smekksatriði. En út af því við erum með svo mikla sýru eða hérna læmsafa þá þurfum að bæta smá sætu á móti. Og þá nota ég bara svona maple syrup, það má nota venjulegan sykur, en ég veist þú að þægilegt að nota þetta. Settum svona, kannski matskeið eitthvað svolítið. Og nú komum við til með að smakka. Smakka. Þetta er ofboðslega gott. Þetta er alveg svakalega gott. Þetta er svona eina af þessum súpum sem getur verið sko bæði vetrar og sumarsúpa. Á veturnar hefur manna kannski aðeins þykkar heldur á sumrin og sterkari og maður fá perli svona aðeins hérna og hún er mjög góð. En það er auðvitað eina sem við mættir að gera er það að skera niður kjúklingin, seta hann út í súpuna, komin fyrir í skál og garga matur. Þannig að við ætlum bara að skera kjúklingin í hæfilega bita og þá er reglan að hafa þá ekki það stóra að þeir passi, þeir verða allavega að passa í skeiðina. Getum haft þetta allt ennþá gróðara og haft þetta meira eins og pottrétt, þá minni hérna súpu og þá sterkari og þá er þetta meira eins og pottréttur. En sem súpa er þetta alveg yndislegt. Nú ef þið hafið ekki tíma að sjóða kjúklingin frá grunni eins og ég er búin að gera, þá má alveg kaupa tilbúin steiktan kjúkling og staðan fyrir að búa til soði sjálfur, þá myndi maður bara setja ennþá meiri kjúklingakraft og bæta við engifer, chili og hvítlauk og jafnvel hérna sítrónugrassi út í súpuna og þá myndum við setja það á sama tíma og við steikjum grammeti. Það sparar okkur svolítið tíma að kaupa þetta tilbúið. Kjúklingurinn klár, komum við þessu bara beint í súpuna. Og þá fer að styttast í það að við getum garga matur. Súpan er klár, öðru leitin því að við setjum kóriandi bara yfir hann í restina. Þessi er matamikil og flott. Ég er með þessa svakalega huggulegu skál hérna sem ég ætla að bera súpana fram í. Þessi er alvöru, maður þarf að vera svolítið öðru vísi. Sjáu þið bara, þetta er alveg sko, þetta er alvöru, súpað fyrir fullorna, börn og gamla minni, alla. Þetta er hérna yfir. Og svo setjum við kóriandri í restina hérna og þá vorum klár. Berum hana fram með góðu brauði, málið afgreitt. Herðu, þetta var létt og skemmtileg súpa, ekki flókið að lagana. Það eru nokkur atriði sem hérna, þarf að kaupa í hérna trúlega. En þetta er svona staðarbúna. Við þurfum að eiga fiskisósu, það er alltaf gott. Sætu, maple syrup eða sykur og thailensk curry. Og hitt getum við fengið hakkaup eða vegum það ekki í kælinum. Herðu, frábær súpa, gaman að leika við ykkur, get ekki leika lengur.
Takk fyrir mig, sjáumst í næstu viku. Amor de compre venta, amor del pasado. Ven de rein, ven de rein, ven de rein. Ven, ven de rein, ven de rein. Bamboleo, bambolea. Porque mi vida yo la prefiero vivir así. No te da perdón de Dios.